¿Tu gato tose sin parar y estás preocupado? No entres en pánico. Muchas veces esa tos no es un signo de enfermedad grave, sino simplemente irritación o algo menor. Si solo es ocasional y parece un pequeño carraspeo, podría ser polvo, alergia o incluso un cambio en el ambiente de casa. Sin embargo, presta atención a la frecuencia y al sonido. La tos persistentes, especialmente si se acompañan de vómitos, dificultad para respirar o secreción nasal, son una alerta roja que no debes ignorar. Es crucial diferenciar una tos benigna de una bronquitis o un cuerpo extraño real. Si sospechas algo grave, la consulta veterinaria es indispensable para saber exactamente qué necesita tu mejor amigo. Para más curiosidades gatunas, suscríbete a nuestro canal.